Inche nganyete bono ekoti etebe riria yakorire gokwana ende iga na iga na iga, kegontebia mbe omobere, inche ngobatebia ng'a omwana one, inche bono omwana one nkogenda ntugute, na omwana oria onde ere tindi koba tindi koba. Gose onye ere bweka omonene buna are iga, mokamomura omwabo nakwete 2019, akamotigera omwana bwa ewiki eyemo, barabwo mboretwe omwana oywo na omobere, gose bachete bagatundeka. Bono nainche bono ginkogenda naende omanyete bono mbagochi konyora nainche aa. Nainche bono buna ngatera etano ekoti naki ekeria eratebe, nainche nangosoka iga nainche bono, nainche bono ngocha kondigia bare bono, inche bono tindochi kobarigia. Inche nabarigirie narosire, bono nainche ngosoka nde, omong'ina asoke ande chi ebiasara biaye, gose abanto gocha goisaransa isiko omonto okure nasaye natochaka goitana. takoboka. Ore, intwe twanya gogoesta chinsa isiko iga iga bosa. Nonya omwana oyo omoitete inche nere ogerete akamoita, kwa sababu ere bweka omonyene ang'akerete omotinyi ogatanta okonywa omotinyi o last year, kombori ninki motari komentera omwana. Amo mwafani. Amo mwafani. Mwa mori komenta mwana onde, ekio nakio egento amboreti ekero kio ntakane. Inche natagete gochia komenta mwana. Bakoira omosike obo, bang'a omwana one ore mochari, na oyo ombwate, gose naye tigotaka mwana one ache gotugutwa, kwasana na oyo one orenge.